sesini olesihlanu akhona-ke izawuthi umsebenzi wakho elula ngoba-ke nami ngishumayela ekuseni olesihlanu. Eyona nto-ke ndifuna siyijonge sijonge elitshalo. Mehlo wam waphose kakhulu apha koPilato. uPontius Pilato yirhuluneli yesihlanu eyabekwa ngamaRoma ukwenzela ukuba ijonge amaJuda. Ibekwe ke kwisithuba sika-26 AD, yalawula ke ukuya ku-36 AD. uPontius Pilato uthe xa ndijonga ndafumanisa ukuba wayeyindoda eyayikhohlakele kakhulu kangangoba amaJuda ayengamthanda. Ebehlala ke eKesareya. Kesareya yindawo yazo zonke iirhuluneli, naye ke njengerhuluneli ebehlala apha. Kodwa ngexesha lePasika ebenyuka ezapha eJerusalem ukwenzela ukuba azojonga njengejoni isidubedube ezinokuthi zibe khona. Uthi ke imbali xa zimjonga uPilato, uthe xa befika ke ekuseni amadoda amakhulu nababhali nazo zonke izikhulu zakwaJuda, ulawula ke ngexesha amaJuda ebephantsi kweRoma. amaJuda belawula iRoma, eza ke ngoYeswa ekhonqeni. Uthi xa ebefika amaJuda angangeni kule ndlu yerhuluneli, ngoba into bebeyilungele kuba angangcoliseki, kuba belungiselela iPasika. Uthe ke babuza uPontius Pilato uba ngaba babeka tyala nina kulo mntu. Indlela bamphendula ngayo bathi ukuba ebengekuyanga ubenzi wobubi ngesingabisisanga phambi kwabo. Kathika ke ngoku le nto uPilato ndiyabona uba wasebenzisa ingqondo yakho, wathi ke gwebani ngokokwenu, ngokwesiko lenu amaJuda emenxa atakuvumelanga ngokwesiko lethu ukuba sibulale, ingakumbi uYesu owathi kwayena xa wayemchaza ukufa kwakhe uba izaba kufa kunini. Wathina ngokuPilato wesapha kuYesu, wathi wena unguyena ukumkani wamaJuda. Wathi na uyayazi le nto ithethayo, uyixelele ngam mna obam uNkosi ayibone lilizwe, uba welizwe abantu abazalwane babo ngebenganisisanga phambi kwakho ukwenzela ukuba undibele. Athi uPilato xa ethetha engeyesu athi kuye luhlangana kokwenu elilungisisanga phambi kwakho, unatyala nina wena. Athi uYesu obam ukumkani alolelizwe aye futhi mna ndizele ukundilinyaniso, baye bonke abangenyaniso bayaliva ilizwi lakho. Kale zinto zathina bajonga ngokuPilato. Xa embajonga uPilato bayeke ngoba amaJuda eqinisekisa ukuba bangamgweba uYesu, bayekukhona isongelo ezokuba ukuba ngaba awumgwebanga sizawuyazi ukuba awusisi isihlobo sikangezanga. Ngelo xesha uPilato ebenendawo ahlala kuyo xa zawugweba, kuthiwa xa ilizwa lilitye lokondlala, kodwa ngezeBhere kuthiwa yingaphatha zomhle nogoduka. Uthe ke ngoku uPilato xa etyelela isithobo soba uYesu kalapha okumakulo lonke nelaseGalili elahleke
kwamaJuda kwamamela Yesu uPilato kabesithi uqala eGalili wathingwa iGalili iphakathi